skutečně převládá Viagra a Cialis. Co se týče vývozu, jedná se zejména o vývoz Anableck. Tady může dojít skutečně k ohrožení života toho, kdo si ty léky objedná. Okrem liekov sú teraz pred Vianocami veľkým hitom i falzifikáty luxusných kabliek, ale colníci dokonca objavili už i napodobeniny batérií. Na trh sa našťastie nedostalo ani niekoľko zásielok dokonale zamaskovaných značkových odevov. Počet zhabaných CD-čiek a DVD-čiek láme historické rekordy. Padělatelé každoročně způsobí na území hlavního města Prahy celkově škodu za několik milionů korun a ve 100% se jedná vždy o cizince. Prednedávnom dokonca vinárov tiež zaskočila informácia, že na trh sa dostali milióny litrov dovezeného druhotriedneho vína, ktoré ale predajcovia ponúkali ako kvalitné moravské. To množství vína skutečne všem je zarážející. Je to obrovské množství vína. Colníci ale tvrdia, že situáciu majú pod kontrolou. Ako dôkaz má slúžiť počet zhabaného falošného tovaru, ale i pochvala spoza oceánu. Česká